A lu ai jahpawt Hkristu hta yawng ngwipyaw nga myit ga, kabu hpa mungga singhkrit pinra ntsa kaw na hkap tau hkalum la ai, dahpawt manap hkrung ai mungga bai jawm myit mang n-gun la lu na matu, ningpawt ninghpawng laika daw kaba 4 kaji 4, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 11 kaji 4 ni kaw mahta da ai re. Ningpawt ninghpawng laika daw kaba 4 kaji 4 hpe shawng hti na nngai. Abela mung shi a sagu hpung hta shawng hkrat ai ni hta na mung, dai ni hta na sau mung la sa wu ai. Yehowa gaw Abela hte shi a hkungga hpe sawn ya wu ai. Mungga ga baw hpe Karai Kasang jaw ai kawa aya ngu na ga baw jaw da nngai. Adam yan Ewa gaw Karai Kasang a ga madat sai re ai majaw, Eden sun kaw na shapraw kau hkrum ai hpang, mungkan ga kaw Karai Kasang masat ya lit hpe gun nna, dinghku de galaw lu galaw sha nga pra wa masai. Shawng shangai gaw Kayin rai nna, yi sun hkauna galaw sha ai nga, hpang na gaw Abela rai nna, sagu rem sha ai wa re nga i. Ya aten du yang, Karai Kasang hpe hkungga nawng jau ai shaloi, Abela hkungga hpe Karai Kasang hkap la ya ai. Hpa majaw Abela hkungga hpe hkap la ya a ta? Ndai kaw Karai Kasang gaw Abela hte shi a hkungga hpe sawn ya wu ai nga, masha hpe ma yu ai, hkungga hpe ma yu ai, lahkawng yan tsawm ra ai, masha mung tsawm ra ai, masha tsawm ai ngu ai hta myit masa rai nga ai, hkungga ma tsawm ra ai. Abela hkungga hpe yu yang, kanu yan kawa gaw tsun dan na sai. Nu yan wa gaw Karai Kasang a ga madat nna, yubak mara lu mat ai, dai gaw si ari re, rai timung, Karai Kasang gaw dusat langai sat nna, dai dusat hpyi hte yubak hpe magap kau ya na, Eden sun kaw na shapraw kau dat ai re. Shaloi Abela dum wa ai gaw, aw, Karai Kasang hte bai htinglu htinglai na matu gaw dusat hkungga lang ra a hka, ngu nna shi hkawn wa ai masa nga ai. Dai majaw, Abela gaw mungkan ntsa shawng ningnan sagu rem ai wa tai wa sai. Dai majaw, nambat langai la ni hpe Karai Kasang jaw ya aya gaw sagu rem ai lam re. Sagu hte sagu rem ai wa a lam anhte grai chye i, sagu gaw kaga dusat ni hte n bung ai zawn rem ai ma n bung ai. Kaga dusat ni hpe gaw hpang kaw na gau ai, sagu hpe gaw shawng kaw na woi hkawm nna rem ra i, hka san udat shara tsawm ai, rai na ndai ngwi ai hka kau du hkra woi sa ra ai, kalang lang dusat matse ni hte hkrum kaba gasat hkat ra ai, sagu a ra lam mahkra hpe lit la n dam n mat hkra makawp maga ra ai. Kawa la ni gaw sagu rem wa zawn dinghku amyu mungdan a shawng kaw tsap nna hpyen n shang hkra makawp maga ai. Ndai dinghta lusha, wenyi lusha, n hpang gra hkra bau ai, tsawra myit hkru hkra jaw ai. Tsawra ai wa ni e, sagu lawng langai de hkyawm rai nna, sumsing ulawng de du hkra woi sa wa ga. Bai na, hkungga nawng jau ai nga jang gaw, hkinjawng ra i, dai ten hta hkinjawng n nga ai. Dai hku nga jang, Abela shi nan hkinjawng re. Dai majaw, nambat lahkawng kawa la ni hpe Karai Kasang jaw ai aya gaw hkinjawng aya re. Ga shaka dingsa ten na hkinjawng ni gade ahkyak ai, hpung masha ni hte Karai Kasang lapran htinglat ya ai lam hta e, hkrang ai hkungga tai na matu, shanhte a hkum hpe gade sadi sahka shajoi shapra ra i, hkinjawng aya jaw da hkrum ai wa ni yawng gaw hkinjawng n chye yang du mat ai ngu ai hku n re sha, atsawm sha hparan yawng hpe rap shara chye ai wa ni a hkinjawng aya hpe kang kang ka hkra gun hpai ai rai yang, dai ni n pyaw n ngawn, n hkrum n ra, gasat gala, garu kachyi rai nga, anhte dinghku mungdan simsa ngwipyaw wa na re, simsa lam hpe woi gaw gap ai lapran htinglet kasa ni tai na, sumsing woi jahkrang ai hkinjawng amu hpe kraw tsawm hpraw tsawm ai hte kangka let gun hpai sa wa ga law. Abela gaw, htaw Eden sun kaw kanu yan kawa yubak mara galaw hkrup ai shaloi, Karai Kasang gaw dusat langai sat ai, dai dusat sat jang gaw sai hkaw sai. Dai dusat hpyi hte kanu yan kawa a kaya kahpa hpe magap kau ya, lama wa dusat n si hkam yang, kanu yan kawa gaw lawt lam n nga sai, kaya kahpa gara hku n pra sai. Dai majaw, Karai Kasang hte bai htinglu htinglai lu na matu, Abela gaw shi nan sagu rem, shi nan hkinjawng amu hpe galaw sai. Dai majaw, dai gaw i, lani mi sagu kasha ngu ai Yesu si hkam na, chyoi pra ai sai hkaw na, kanu yan kawa a yubak hkrinhtawng mahkra bai atsai awai kashin kau ya na, Yesu ngu ai shim lum dik ai shan hpyi bu hpun lawng sumraw bu hpun la nna, dai Eden sun de bai du wa lu na, ngu ai Abela hpe Karai Kasang gaw jau jau shingran jaw sai. Dai majaw, kawa la ni hpe Karai Kasang jaw ai aya nambat masum gaw myihtoi re. Myihtoi ni gaw Karai Kasang a yup mang shingran moi prat ya prat htawm hpang de byin wa na lam mahkra hpe tau hkrau tsun shapraw shadan lu ai ni re. Kawa la shagu gaw myihtoi langai zawn dinghku amyu mungdan a shawng lam hpe tsan tsan sam sam mu dinghkren nna, Karai Kasang kaw na wenyi shingran kaja jahpaw jahtoi ya hkrum ai ni tai nna, tau hkrau hkaw tsun hpaji jaw n-gun jaw lu, tsun ai aga kang ai tatut, ndai yup mang shingran hpe hkrang shala woi awn gaw gap sa wa ga. Hebre masha ni kaw shagun ai laika daw kaba 11 kaji 4 kaw kamsham ai hte Abela gaw Kayin hta grau kaja hkungga Karai Kasang hpe nawng ya wu ai rai nna, Karai Kasang mung shi a kumhpa ni a lam sakse hkam ya wu ai majaw, shi dinghpring nga ai nga nna de a gawp e sakse hkam ya lu la wu ai. Dai hpe yu yang shi si mat sai rai timung, ga naw a tsun nga ai. Abela a hkungga n si mat ai. Dai ni du hkra ga shaga taw ai hpa majaw, shi nawng jau ai hkungga gaw shi a kamsham myit a sakse re lam, Karai Kasang nan sakse hkam ya nga ai. Hebre laika ka sara ningmu hta Abela a hkungga hte Yesu hpe tsun dingdaw da nga ai lam re. Yesu gaw sagu rem wa kaja, kamsham ai ni yawng hkinjawng tai wa hkra hkungga tai ya sai. Myihtoi kaba langai zawn htawm hpang htani htana lam anhte chye la lu na matu, dai ni du hkra mungga de jadum jahprang matsun jaw nga ai. Dai gaw Abela a kamsham myit hte nawng jau ai hkungga majaw sharin la chye la lu ai lam rai nna, Abela a kamsham myit gaw hkrung nga na ga shaga nga ai lam re. Tsawra hkungga ai kawa ni e, Karai Kasang jaw ai, kaba la ai kawa aya hpe n tat ayai kau ga, atsawm sha mahkyu da na, tatut gin shalat sa wa ga. Wa ni hpe Karai Kasang grai kam na ndai kaba la ai aya jaw da sai. Dai gaw, mungkan hpe woi shamu shamawt galai shai na ahkaw ahkang, wa ni sha lu la mai ai chyeju wunli gambum re, sagu rem wa zawn, dinghku amyu mungdan hpe atsawm sha bau rem ga, hkinjawng wa zawn, hkungga tai nna sumsing woi jahkrang ga, myihtoi ni zawn, shawng ahpang mahkra hpe tau hkrau mu chye nna, wa ni galaw lata amu tsun shaga ai aga yawng hpe ka-up lu ai, ningsam rawng ai, hkrung ai ga rai u ga, kamsham myit kaba hte Karai Kasang jaw da ai kawa aya hpe kangka sadi sahka kraw tsawm share atsam n-gun tup hte gun hpai sa wa ga law, ngu na ndai mungga hte woi myit mang n-gun la nngai wa ni yawng hpe grai hkungga tsawra ai, chyeju kaba sai. Ngai naw kaji den hta, wa ngai hpe dun wai le, bum i hkau na pa de wai du. Dum dat shagu, wa a nta de wa myu, marit maroi ngu ngai law. Ngai naw kaji den hta, wa ngai hpe tsawra le, mare kaba myu ga de wai du. Dum shingran ngu, wa hte rau hkawm du shara, marit maroi mu ngai law. Du ai shara hta, wa a san lagaw ni wa, ngai kasha myit dum shingran nga. Wa tsun dan ai, hkai dan ai, ga si hpe myit du, dai ni ngai ma kaba wa, myit su tsawm htap wa, wa hpe myit dum ngai kasha, dum nta de wa me yu rai ti, lani mi, wa hte rau naw nga lu na, ngai kasha myit hta grai kabu, wa e, myit n-gun shaja u yaw, myit hkum daw mat lu, lani mi ten hta, ninghkaw jan zawn san pra wa na re.